Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы абон сарӕзтой республикон конкурс «Цыкурайы фӕрдыг». Архайдтой дзы районты хистӕркъласон чызджытӕ. Бацӕттӕ кодтой презентацитӕ, равдыстой дзы, сӕ мыггаг кӕнӕ хъӕу сӕрыстыр кӕмӕй сты, уыдоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Уазджытӕ базонгӕ сты курдиатджын архайджыты сфӕлдыстадон куыстытимӕ. Аргъ сын кодтой жюрийы уӕнгтӕ дӕр. Сӕ фарстатӕн чызджытӕ дзуапп лӕвӕрдтой. Уымӕй уӕлдай ма равдыстой, куыд арӕхстджын сты фӕндырӕй цӕгъдынмӕ, кафынмӕ ӕмӕ зарынмӕ. Сӕ курдиатӕн ӕвдисӕн сси нӕ уацхӕссӕг Хъуысаты Мӕдинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Абон та Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы радон хатт арӕзт уыд республикон конкурс «Цыкурайы фӕрдыг». Айларты Дианӕ ацы цымыдисаг ӕркасты тыххӕй куы фехъуыста, уӕд дзы сфӕнд кодта ӕнӕмӕнг бацархайын. Йӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕн балӕгъстӕ кодта, цӕмӕй йӕм фӕкӕса. Ахӕм ерысты фыццаг хатт архайдта. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдонӕн аргъ кӕны ӕмӕ тырны, цӕмӕй сӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр ма ферох кӕной. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы фестивальмӕ йӕхи тынг зӕрдӕргъӕвдӕй цӕттӕ кодта. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уымӕн ӕмӕ дзы ӕппӕт Ирыстоны историйыл дӕр ис ахӕссӕн. Уый мыггагӕй райдайай нӕ аивады кусджытӕй. Уымӕй уӕлдай ма ирон фынгывӕрд ӕмӕ ирон хӕринӕгтӕ куыд кӕнгӕ сты ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕй куыд баззадысты, уыцы конд. Ӕмӕ тынг ахадгӕ у, тынг стыр уӕзыни, уымӕн ӕмӕ абон мемӕ дзы чи архайы, уыдон цы зонддзинӕдтӕ райстам, уыдон куы бахъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ дарддӕр нӕ кӕстӕртӕн куы хӕссӕм, уӕд мӕм гӕсгӕ уый тынг ахсджиаг хабар уыдзӕни Ирыстоны фидӕнӕн. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ конкурсмӕ ӕрӕмбырд сты районы хистӕр къласы ахуырдзаутӕ. Сӕ курдиат ӕвдыстой ӕртӕ номинацийы. Фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй, дыккаг зарынӕй, ӕртыккаг номинацийы та радзырдтой, сӕ райгуырӕн хъӕуы сӕрыстыр кӕмӕй сты, уыдоны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма бацӕттӕ кодтой презентаци дӕр. Уым равдыстой сӕ мыггаджы равзӕрд. Стӕй ма конкурсы архайджытӕ фӕлварӕны хуызы ӕвдыстой, адӕмон фысджыты уацмыстӕ куыд хорз зонынц, уый. Турниры сӕйраг хӕслӕвӕрды та чызджытӕ ӕвдыстой ирон чъиритӕ кӕнынмӕ куыд рӕвдз ӕмӕ сӕрӕн сты. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы директоры хӕдивӕг Кӕсӕбиты Мӕдинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ерыстӕ хъӕугӕ сты. Конкурстӕ хъӕуынц, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр разӕнгард кӕной ӕмӕ хуыздӕр зоной, нӕ фыдӕлтӕй нын цы рӕсугъд ӕмӕ кадджын ӕгъдӕуттӕ баззади, уый тыххӕй. Кӕндзысты ӕртӕдзыгъӕдтӕ, дзыкка, сир ӕмӕ дарддӕр ма кӕмӕн йӕ зӕрды цы уа, ахӕм зӕрна ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъоладзаутӕн хицӕттӕ кӕнынмӕ ххуыс кодтой хистӕртӕ дӕр. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты сӕ ныййарджытӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Базонгӕ сӕ кодтой Ирыстоны культурӕимӕ, сӕ рагфыдӕлты равзӕрды историимӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма сын раргом кодтой ирон рагон фынджы сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕрыдоны районы минӕвар Гаппуаты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ерыстӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр кӕнынц ирон сылгоймаджы ӕгъдӕуттимӕ. Мах тынг бузныг зӕгъӕм, ахӕм ерыстӕ кӕй цӕуы, нӕ республикӕ кӕй ӕмбырд кӕны алы районтӕй, уымӕн ӕмӕ ацы ерыстӕ тынг зонын кӕнынц нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр, уӕлдайдӕр та чызджыты, цӕмӕй рагон ӕгъдӕуттӕ, ирон сылгоймаджы ӕгъдӕуттӕ куыд дарын хъӕуы сӕхи, мадӕлон ӕвзаг куыд уарзын хъӕуы, стӕй мӕмӕ гӕсгӕ базыдтой сӕ рагфыдӕлты истори, сӕ мыггаджы равзӕрд, уый дӕр тынг ахъаззаг у, кӕй базыдтой, уыдӕттӕ уый. Ну, бузныг та зӕгъын, мӕнӕ ацы чи сарӕзта ацы ерысты, уӕлдай бузныг уыдонӕн зӕгъын хъӕуы. Нӕ республикӕйы курдиатджын чызджыты сфӕлдыстадон куыстытӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Уыдон уыдысты Цӕгат Ирыстоны сылгоймӕгты советы минӕвӕрттӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ республикӕйы зындгонд артисттӕ. Сывӕллӕттӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад, сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ зӕрдӕйы цӕхӕрӕй кӕй архайдтой, уый. Жюрийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы бирӕ курдиатджын сывӕллӕттӕ ис. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ архайджыты хсӕн цӕттӕ зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ актертӕ дӕр кӕй уыдис, уый. Ӕртӕккӕ бирӕ дзурынц ӕхсӕнады мидӕг, ахуырадон уагдӕтты, скъолаты ирон фӕсивӕды проблемӕтыл. Ӕмӕ цӕгӕй тынг бирӕ ис ирон фӕсивӕдӕн проблемӕтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм равдыстытӕ абон ам цы бацӕттӕ кодтой базарадон техникумы, уый тынг хорз хъуыддаг у, фӕзминаг хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ Цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ ам уыдис равдыстытӕ алыхуызон номинацитӕй, уыдон сты иууылдӕр иу нысанмӕ арӕзт национ нӕ хуыздӕр ӕгъдӕутты, нӕ хуыздӕр традициты, ирон фарны хабӕрттӕм скъоладзауты, фӕсивӕды ӕмхиц кӕнын кӕй архайынц, базонын нӕ ирон адӕмы нӕ рагфыдӕлты сӕрыстыры хӕрзтӕ, ӕгъдау, ӕфсарм, ирон ӕфсин, ирон чызг, алы хуызты сылгоймаджы фарн. Уый хорз хъуыддаг у ӕмӕ кӕрӕдзиуыл ахуыр кӕнынц. Ахӕм сфӕлдыстадон ерысы бындурывӕрӕг у Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы директор Ӕбиты Валерий. Уый бацархайдта, цӕмӕй ацы ерысты фӕсивӕд разыйӕ баззайой, уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты зынаргъ лӕвӕрттӕй. Конкурс Цыкурайы фӕрдыг фӕндаг ссардта адӕмы зӕрдӕтӕм. Архайджыты ныфс ис ахӕм сфӕлдыстадон ерыс фадат кӕй ратдзӕн иннӕ аз дӕр та сӕ курдиат ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынӕн. Хъуысаты Мӕдинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.